Salom, senina turang. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta nari, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momonta, enda enggo iser kami i bas WA serayanta. Kebaktin Minggu si lewat, 12 Juli 2020, PJJ i rumah masing-masing rekapitulasi si ngikutisa kerina, emkap 87 kalak, kolektena 437 ribu. Bage pe kebaktin Minggu i jabu masing-masing si ngikutisa 118 kalak, kolektena 981 ribu, ekstra 681 ribu. Runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo nehken persembahan perpuluhenna i bas minggu si lewat. Emkap keluarga Bapa Copata Tarigan, 350 ribu guna Juli. Keluarga Diaken Emeritus Nande Heri Tarigan, 200 ribu guna Juni Juli. Ardiansyah Munte, 300 ribu guna Juli 2020. Keluarga Bapa Regina Tarigan, 100 ribu guna Juli. Keluarga Diaken Silo Sembiring, 150 ribu guna Juli. Keluarga Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting, 400 ribu guna Juni Juli. Keluarga Hendra Tarigan, 1.200.000 guna April, Mei, Juni ras Juli. Sadarta Tarigan, 300 ribu guna Juli, ras keluarga Bapa Pebi Sembiring, 50 ribu guna Juli. Runggun gereja ngataken bujur ka man senina turangta si enggo nehken iuran diakonina tahun 2020, emkap keluarga Diaken Nande Juwita Tarigan, 200 ribu. Bage pe keluarga Diaken Nande Juwita Tarigan enggo nehken persembahan pengataken bujurna, 300 ribu, guna PB Pendeta 200 ribu, kas Pertua Diaken 100 ribu, erkiteken keluarga ras anak-anak si ndauh ras ndeher tetap ipasu-pasuna. Selamat hari ulang tahun, selamat hari ulang tahun perjabun man senina turangta, tanggal 13 Juli seh sendah 19 Juli. Bage pe, kerna berita diakonia i bas wari si sendah, emkap Bapa Yopela Tarigan, sektor 2 opname i Rumah Sakit Pematang Siantar, janah gundari enggo mulih ku rumah. Bagenda momonta, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Alu mehamat rende kita ipandu song leader. Segedang-gedang geluhku, itemani. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Mari ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 296 ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen banci kam kundul. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. I bas perkuah ras keleng ateNdu nandangi kami kerina, Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Tetap denga iberekenNdu kami gegeh, kengasupen, kesehaten i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe i bas minggu enda, iatankenNdu denga kami, radu ras kami muji ras muliaken gelarNdu pe. Malem ate kami, Tuhan, meriah kal ukur kami. Tetaplah Tuhan Dibata si Mada Kuasa, negu-negu kami dingen ngarak-ngarak kami kerina ras seisi jabu kami i bas ndalani kegeluhen enda. Gelah banci kami pe kerina ras seisi jabu kami tetap lit i bas sehat mejuah-juah, datken gegeh kemalemen ate, rikut ras keriahen si reh i bas Kam nari, i bas ndalani kegeluhen kami i bas doni enda. Terlebih seh paksa gundari enda, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu tetap denga i bas situasi i ja virus corona COVID-19 langa ngadi i bas kegeluhen enda. Bapa, enda pe kerina kami tetap mindo gelah kami kerina tetap ikawalindu, ipedauhndu kerina kuasa-kuasa pinakit e, virus e i bas kami nari, semaka kerina kami tetap mejuah-juah. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tek kami alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, alu kuasa KasapNdu si Badia, si nemani dingen ngarak-ngarak kami, kami kerina tetap ndatken gegeh rikut ras kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami kerina pe i bas dalani kegeluhen enda. Alokenndu pertoton kami, o Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1 seh si peduaken. Genduari, marilah sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas Kitab Masmur, Masmur 119, ayat 57 seh 64. Masmur 119 ayat 57 seh 64. Ras-ras kita kerina ngogesa sibenaken. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku erpadan, aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangndu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam, sebab bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man bandu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangndu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, malem ate kami bas penegu-negu ras penemanindu nandangi kami. IatankenNdu kami, Tuhan, i bas kebaktin Minggu, i bas Minggu si badia sekali enda pe. Gundari Bapa, kerina kami anak-anakNdu, enggo sikap guna megiken kataNdu. Mindo kal kami, gelah suankenNdulah kataNdu ku bas pusuh ras ukur kami, janah alu penemani kuasa KesahNdu si Badia, kataNdu e pe erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, pedauhNdulah kerina si ngolangi kami, guna banci megiken kataNdu alu tutus, gelah kerina kami tuhu-tuhu ngasup megiken kataNdu e, janah i bas e kerina pe tetap turah pengertin kami nandangi Kam. Bujur Bapa, ngerana dage Kam Tuhan. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi man banta kita kerina, mari ras-ras ka kita sibuka Pustaka Si Badia, si jadi bahan renungenta pe khotbahta i bas minggu enda, e me i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh i bas ayat 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh i bas ayat 8. Adi enggo sidat kerina, mari man banta kita kerina sioge enda. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita, kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi man banta kita kerina perpulungen, minggu enda si jadi tema man banta e me nggeluh ras erbuah. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kai pe ningen nggeluh nge maka banci erbuah. Adi labo nggeluh, labo banci erbuah. Manusia, tumbuh-tumbuhen, bage i bas kerina dampar kegeluhen enda. E maka, adi la nggeluh, tentu la erbuah. Uga maka nggeluh, em si jadi penungkunen man banta. Maka nggeluh kepeken syarat utama i bas ndalani kegeluhen enda, terlebih kita manusia, kita harus memiliki kesah. Adi lanai bo erkesah, lanai bo nggeluh. Jelas siidah, i bas Dibata njadiken manusia, i bas kitab Kejadin 2 ayat 7, je ikatakenna, "Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh." Kenca enggo iembusken Tuhan Dibata kesah kegeluhen i bas igungna, e maka mulai ia nggeluh. Berarti jelas maka nggeluh ia lit kesahna. Genduari, kita kerina selaku anak-anak Dibata enggo nggeluh i bas kesah Dibata, rikut ras lias ateNa, e me arah Tuhanta Yesus Kristus si enggo nebusi dosa-dosanta. Seh maka lias ate Dibata e, kita ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin. E maka banci sikataken kita kerina selaku anak-anak Dibata, "Aku enggo nggeluh i bas Tuhan." Adi kita enggo ngaloken kegeluhen e, bagi ninta ndai, kepeken selaku anak-anak Dibata, kita harus erbuah. Sebab adi siperdateken pe i bas Pustaka Si Badia, kai pe ningen adi labo ia erbuah, labo kepeken erguna. Labo kepeken lit maknana pe. Si luar biasa, i bas kitab Johanes 15 ayat 2 jelas siidah, adi batang e la erbuah, dungna itektek. Labo ia ipebelin-belin, labo ia irawat, tapi itektek. Janah perlu ka siperdateken, banci saja memang ia erbuah, tapi buah e pe kepeken iperdateken. Lit nge enda batang erbuah la mehuli, lit deba erbuah si mehuli. E maka jelas siidah bahwa i bas Matius 7 pe ayat 19 ikatakenna, "Batang si la mehuli buahna itektek me jenari itamaken ku bas api." Adi siidah pe bas perdalanen Tuhan Yesus, sanga jumpa Ia ras batang ara, i bas kitab Matius 21 ayat 19, je idahna batang ara e, erpengarapen kal Tuhan Yesus maka batang ara e lit buahna. Tapi kenca nggo idehina, maka kepeken batang ara e la erbuah, bulungna ngenca melala. Kai si nibahan Tuhan Yesus nandangi batang ara e? Tuhan Yesus mengutuk batang ara e. Seh maka mulai jenari ikatakenna batang ara e lanai erbuah. E maka bage ninta ndai, adi siandingken ku je, kita selaku anak-anak Dibata, si enggo nggeluh i bas kesah Dibata, rikut ras lias ate Dibata, i bas Tuhanta Yesus Kristus, kita harus erbuah. E maka nggeluh pe kita, adi labo erbuah, banci saja siandingken i bas kitab Johanes 15 ayat 2, bage pe Matius 7 ayat 19 si oge kita ndai. Tentu saja la lit erguna, tapi itektek. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi kita ndalani kegeluhenta, enggo kita lit i bas kesah, janah enggo ka kita erbuah, Kai nge buahta e? Buahta e adi sinen bagi enggo sioge kita i bas Pustaka Si Badia, i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, si pertama le jelas je ikataken maka kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Adi kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata, tentu saja jelas i bas dalani kegeluhen enda, kerina kita teridah me arah geluhta e kemulian Dibata i bas geluhta. Em buahta. I bas dalani kegeluhenta, i ja pe kita, janah kuatari paksa pe tetap teridah kemulian Dibata e. Uga kin kemulian Dibata e? Adi siperdiateken i bas kitab 1 Johanes 4 ayat 8, je sitandai uga janah ise Dibata. Je ikataken maka kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kam. Berarti jelas je siidah kemulian Dibata teridah arah dalanken kekelengen. Sebab Dibata kekelengen kap. E maka bage ninta ndai, teridah buahna i bas dalani kegeluhenta arah dalanken kekelengen i bas dalani kegeluhenta tiap-tiap wari. E maka adi bage kin buahna, gelah kita pe erbuah tengah-tengah doni enda selaku anak-anak Dibata, kai nge harus silakoken? Kai nge harus sidalanken i bas dalani kegeluhen enda? Si pertama lebe, la banci lang, alu kuasaNa harus sitandai Tuhan Dibata e. Adi labo sitandai Tuhan Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, tentu saja pe labo sieteh kai nge sura-sura Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhen e. E maka, lit pernah pe adi i bas konseling pra perjabun rusur isungkuni, "Enggo nge tandaindu temanndu e?" E maka kai nina, "Enggo, Pendeta." "Uga penandaindu kerna ia?" Lit deba ngatakenca terjeng gelarna ngenca tandaina ras beru ntah pe mergana, rikut ras gelar bapa ras nandena. Ikatakenna enggo itandaina. Tapi kepeken penandai labo terjeng je saja. Adi jelas sitandai, enggo sieteh uga sifatna, uga sura-surana, uga peran kegeluhenna, janah uga kin i bas situasi i bas ia ndalani kegeluhenna e. Bagem kita pe penandaita kerna Dibata e. Ise kin Dibata e, uga kin ia Dibata e, semaka sieteh uga sura-surana, kai maksudna i bas kita ndalani kegeluhen e. Bali bagi sekalak perjuma, adi umpamana ia nuan-nuan sada sinuan, tentu enggo ietehna janah itandaina sinuan-sinuanna e. Contohna saja, adi umpamana ia nuan sada batang bertik, enggo ietehna uga sipat batang bertik e. E maka labo pernah kalak nuan batang bertik i paya-paya, tapi isuanna nge i bas ingan si la erlau. Tapi adi nuan ia umpamana sinuan si nggeluh i paya-paya, labo pernah isuanna ka i bas taneh si kerah, sebab tehna e labo mungkin turah. Bagem kita pe, i bas penandaita i bas Tuhan Dibata e, seh maka sieteh uga kin situhuna sura-sura Dibata e, uga sipat Dibata e, i bas kita ndalani kegeluhenta, uga kin harusna kita ndalani kegeluhen e. Si peduaken, maka kita pe banci erbuah selaku anak-anak Dibata, je ikataken harus lit i bas kita ketutusen ras kesetiaan ngikutken undang-undang. Adi labo lit ketutusen ras kesetiaan ngikutken undang-undang Tuhan Dibata e, labo kita erbuah. E maka, adi sinen i bas kitab Masmur, sioge kita ndai, i bas Masmur 119 ayat 57 seh 60, je tuhu-tuhu teridah jelas kal ungkapen uga pemasmur i bas ia ersura-sura ngikutken undang-undang Tuhan Dibata e, alu tutus. E makana adi sinen kam mulihi, i bas kitab Masmur 119 ayat 57, je ikatakenna, "Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu." Je ikataken pemasmur, "Tuhan, Kam saja ngenca ateku." Lanai bo lit sura-sura pemasmur si deban, lanai lebe pe man ayakenna i bas ndalani kegeluhen enda. Tapi si man ayakenna, Tuhan ngenca. Semaka bukti ia ngayaki dingen sada ngenca sura-surana, e me Tuhan Dibata, erpadan ia maka tetap ikutkenna undang-undang Tuhan e. Kita si pulung i bas paksa genduari enda, i bas kita ndalani kegeluhen enda. Enggo piga tahun nge kita sikataken kita kalak erkiniteken. Uga nge kira-kira dekahna kita enggo ngakuken kinitekenta nandangi Tuhan Dibata e? Pernah nge kita erpadan bagi pemasmur enda i bas kita nandai Tuhan Dibata e? Uga nge kira-kira perpadanenta pe nandangi Tuhan i bas ketutusen ras kesetianta ngikutken Tuhan Dibata e? E maka labo kita mamang, adi sinen perdalanen pemasmur enda pe i bas Pustaka Si Badia, tuhu-tuhu memang igejapkenna mbelin kal kuasa Dibata e. Tuhu-tuhu memang igejapkenna mbelin kal penemani Dibata e i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana la ia nggit sirang i bas Dibata pe, i bas kerina dampar kegeluhenna. Si peduaken, i bas ketutusen ras kesetianna ngikutken undang-undang Tuhan e, i bas ayat 59 ikatakenna, "Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturen." Kita kerina i bas paksa genduari enda, bage ninta ndai, enggo nge pernah siukuri uga perlagu langkahta i bas kita selaku anak-anak Dibata. Kenca enggo siukuri i bas si e, maka turah bagi ikataken pemasmur enda, "Erpadan aku matuhi aturen-aturen." E makana labo kita mamang je sidah i bas ayat 59, Masmur 119 ayat 59 enda, tempat-tempat je teridah i bas kegeluhen pemasmur, maka mbuen ia ngukuri undang-undang Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. Mbuen sura-surana, e me man Tuhan Dibata saja ngenca. E makana ku je perayakenna i bas ndalani kegeluhen e. Kita genduari i bas jaman genduari enda, apai nge mbuen siukuri kita i bas ndalani kegeluhen e? Undang-undang Tuhan ntah sura-suranta? Sura-suranta ntah pe sura-sura Tuhan? Si peduaken, uga nge kita matuhi undang-undang Tuhan Dibata e i bas ndalani kegeluhenta. E maka labo kita mamang lit piga-piga rusur alasen-alasen si nibahan maun-maun si bas harusna kita pe ngikutken dahin-dahin Tuhan e, tapi lit piga-piga alasen si bahan semaka la siikutken dahin Tuhan e. Mbuen tempa-tempa piga-piga si idah, maka kita ngukuri karna kinisuinta pe kiniseranta asangken sura-sura Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka, je mis lit turah tekadna, lit turah sura-surana si mbelin, ikatakenna, "Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perintah." Je enggo idatna kesimpulen, maka i bas Tuhan ngenca kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu. I bas Tuhan ngenca kita ndatken kemalemen ate, rikut ras keriahen i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, je tetap teridah ketutusen dingen kesetianna i bas ndalani kegeluhenna. E maka seh paksa genduari enda pe buah kiniteken i bas pemasmur ndalani kegeluhenna teridah seh paksa genduari enda tulisen-tulisen pemasmur enda jadi guna nambahi kinitekenta i bas ndalani kegeluhen enda. E maka man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bage nina Petrus pe, bage enggo sioge kita i bas 1 Petrus 2, ayatna si 1 Petrus, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, je ikatakenna, Gelah kita pe tetap megegeh, tetap paguh, janah erbuah i bas kiniteken nandangi Tuhan Dibata e, nina Petrus je, gelah min irakutkenndu kinitekenndu e, kai si mehuli bage pe pemeteh kerna Dibata. Irakutkenndu min kinitekendu e, kai si mehuli bage pe pemeteh kerna Dibata. E maka jelas pe ndai, i bas pemasmur pe ikatakenna alu kuasana si tandai Tuhan, Petrus pe ngatakenca, maka si pertama kal je ikatakenna, irakutkenndu kinitekenndu e, kai si mehuli bage pe pemeteh kerna Dibata. La banci lang kepeken pemeteh kerna Dibata e harus lit i bas kita, i bas penandaita kerna Tuhan Dibata. E maka, arah apai nge kita banci nandai Dibata i bas tahun-tahun enda, i bas paksa genduari enda pe? Tentu saja enda seh man banta, arah kita nggit rusur ngoge Kata Dibata, megiken Kata Dibata, si peduaken, mperdiateken uga belinna kuasa ras kemulian Dibata e i bas kita ndalani kegeluhenta seh paksa genduari enda. E maka arah e, si tandai Dibata e tuhu-tuhu rikut ras sura-surana i bas ndalani kegeluhenta. Adi enggo kapndu si tandai Dibata e, tuhu-tuhu uga ia sura-surana i bas kita ndalani kegeluhenta, tentu lanai bo siakap mesera pe. Lanai bo siakap latih pe ndalani kegeluhen enda. Engkai? Enggo sieteh sura-surana, e maka tading dalankenca nari ngenca. Tading keriahen ningen kemalemen ate, ketutusen i bas kita ngikutken Tuhan Dibata e. Engkai maka bage nina Petrus i bas paksa si e? Sebab i bas paksa si e pe enggo melala je berkembang guru-guru palsu, guru-guru perguak, bage pe lagu langkah si la mehuli, si mengakibatken melala pengajaren-pengajaren si papak i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah anak-anak Dibata e. Enggo melala pengajaren-pengajaren guru-guru palsu si mempengaruhi i bas ndalani kegeluhen e, seh maka erkaburna kita nandai Tuhan Dibata e. Lanai jelas sitandai. E makana adi sungkuni gundari piga-piga bagi anak-anak Dibata, apai nge kam pangen nina, ku gereja kam wari Minggu e, ntah ku dahin ndatken sen nina. Adi kita si pulung, kita si ngikuti kebaktin i bas minggu enda, adi lit tawaren man banta, apai nge kam pangen ngikuti kebaktin Minggu i bas minggu enda, ntah lit jah ngaloken sen sekitar 1 juta nina. E, mungkin saja pe kita ngatakenca, lagi pedah ku gereja sendah, jah lit man alonken nina ka piga-piga bage. Enda ngatakenca bahwa maka i bas situasi si e enggo lebih ngayaki sura-surana. Engkai? Perban enggo melala pengajaren-pengajaren ngatakenca, adi labo lit i bas kita, labo mehaga. Adi labo lit i bas kita, labo kita meherga. Padahal jelas i bas Pustaka Si Badia ikatakenna, "Daramilah lebe Kinirajan Dibata, maka je kerinana ibereken man bandu." Tapi i bas paksa genduari enda, adi bage ka rusur pebelin, lit ka nge enda labo cocok akapna. Maka ikatakenna, "Adi ku Dibata, ku Dibata ka, adi ku dahin, ku dahin ka, adi doni, doni ka, Dibata, Dibata ka, bage maka banci," nina ka. Padahal jelas nina Tuhan Dibata, "Daramilah lebe Kinirajan Dibata, maka kerinana ibereken man bandu." Janah terbukti i bas kegeluhen Salomo, maka pertama kal ilakokenna ipindona, e me pemeteh man Tuhan Dibata nari, tapi i bas ndalani kegeluhenna, kerinana itambahken Dibata man bana. Engkai maka e terjadi i bas ndalani kegeluhen enda? Sebab enggo melala berkembang pengajaren-pengajaren guru-guru palsu, ntah pe perguak, seh maka mengakibatken pe melala berkembang i bas ndalani kegeluhen enda pengajaren-pengajaren si papak. E maka man banta kita kerina pe, selaku anak-anak Dibata, marilah kita metenget, janah mperdiateken i bas si kerina, gelah kita ngasup membedakenca apai nge pengajaren si payo, si papak, apai nge pengajaren si sentudu rikut ras sura-sura Dibata. Alu bage jelas kita tetap nandai ise Dibata e dingen sura-surana i bas ndalani kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, adi enggo lit pemeteh kerna Dibata, harusna i bas ndalani kegeluhen enda, teridah i bas kita lit penguasan diri. Penguasan diri i bas ndalani kegeluhenta labo biasa-biasa saja, tapi alu megenggeng. Sieteh nge erkiniteken nandangi Tuhan Dibata i bas tengah-tengah doni enda, labo hal si lukah, labo hal si gampang. Harus ada perjuangan. E maka nina Tuhan Yesus je ikatakenNa, "Ise atendu ngikutken Aku, harus persan silang." E makana je jelas ngatakenca, ngikutken Tuhan Dibata, nandai Tuhan Dibata, ndalanken kiniteken e, harus berjuang. Kai si man perjuangenken? Sada teridah i bas kita ndalani kegeluhenta, nggit menguasai diri. Arah pai penguasaan diri e teridah i bas ndalani kegeluhenta? Berarti keriahen-keriahen doni, kemalemen-kemalemen ate guna kesenangen doni enda, lanai bo sipentingken, tapi sipentingken e me keriahen i bas Tuhan Dibata nari. E maka labo ateta mamang, piga-piga pe i bas ndalani kegeluhen enda, la kaya ngasup. Sebab kai? Menguasai diri lebih berat nge asangken menguasai kalak i bas ndalani kegeluhen e. Kalak banci nge iatur. Ape kai erpangkat, erjabatan, melala bawahenna, banci iaturna. Tapi kenyataan i bas ia ndalani kegeluhenna, idah ka, labo ia ngasup ngatur dirina sendiri. Si luar biasa, i bas Pustaka Si Badia je ikatakenna, dilahta saja pe maun-maun labo terkuasai kita. Semaka arah babahta si ipindoken Tuhan Dibata harusna keluar kata-kata berkat, tapi banyak mengeluarkan kata-kata yang bisa menjadi kutuk nandangi kalak si deban. E maka teridah i bas kita ndalani kegeluhenta, adi enggo sitandai Dibata e tuhu-tuhu, semaka irakutken ka i bas kita, e me penguasaan diri. Penguasaan diri alu megenggeng i bas ndalani kegeluhenta. E maka i bas ndalani kegeluhen e ikataken Petrus ndai, teridah ka ketutusen erdibata, e me tutus i bas ngikutken sura-sura Dibata e. Lanai maun-maun. Sanga tutus e, la pe waktuna ku gereja, reh atena ku gereja, bage umpamana. Sanga tutus e, nunggu ni rusur, katawari nge kita pulung, jai ngan pulung. Tapi kepeken i bas sangana situasi lit i bas ia la akapna cocok, iiahken pulung pe la teriahken. Iajuk pe la iajuk. E maka sungkuni, "Engkai maka kam la pulung?" "Sibuk denga aku. Lit denga man dahinken. Adi enggo kari dung dahinku e, reh kari aku." E maka je alu perkataanna si e jelas idah, maka langa bo ia tutus situhuna, ermaun-maun denga nge ia ngikutken Tuhan Dibata e. Sanga meriah ukurna ikutkenna, sanga la meriah ukurna la ikutkenna. Adi bage, la lit teridah ketutusen i bas Tuhan Dibata. Adi enggo lit ketutusen, e maka irakutken ate keleng man kerina manusia. Enda nge puncana. E maka lit nina telu, i bas kita ndalani kegeluhenta selaku anak-anak Dibata, beluh pe kita nina ikatakenna ercakap kesah, beluh pe kita mindahken deleng, tapi si pentingna si mergana i bas kita, e me teridah arah ndalanken kekelengen i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Em teridah buah kiniteken i bas ndalani kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, bage ninta ndai, bage dekahna kita enggo ngikutken Tuhan Dibata e. I bas kita ndalani kegeluhenta, bage dekahna enggo teridah ketutusenta, enggo nge teridah buahta i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata e. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, khususna gereja GBKP, enggo njayo 79 tahun. 79 tahun i bas kita kerina anak-anak Dibata, selaku kalak Karo pe khususna i tengah-tengah gerejanta GBKP, enggo ngakuken kiniteken. E maka uga nge kira-kira kita kerina pe ngidahsa buah kiniteken i tengah-tengah gerejanta GBKP i bas enggo 79 tahun. Je seh paksa gundari enda maka teridah bahwa tuhu-tuhu lit perkembangan dingen kemajuan-kemajuan si luar biasa i tengah-tengah gerejanta, baik sumber daya, bage pe teologi, dana ras si debanna. Enda kerina e me arah pasu-pasu Tuhan Dibata. E maka ipindoken man banta kita kerina gundari enda, man banta kita kerina warga GBKP pe si nggejapken maka enggo 79 tahun GBKP Njayo, ngasup kita tetap cidahken buah-buah kinitekenta e selaku anak-anak Dibata. E maka, la banci lang, i bas kita ngasup ngidahken buah-buah kinitekenta e, bage nina pe bas kitab Johanes, dahan si erbuah ibersihina seh maka ertambah-tambah buahna. Tapi adi dahan si la erbuah, e itektekna seh maka je iberkisna, itamakenna ku api. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, rikutken bage nina temanta, nggeluh ras erbuahlah kita selaku anak-anak Dibata i bas nderani kegeluhenta si teridah i bas sikap hidupta i bas tiap-tiap warina. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ipersingetiNdu man kami, tuhu-tuhu kal mbelin lias ras keleng ateNdu nandangi kami. Enggo iberekenNdu kami kesah kegeluhen, seh maka kami kerina nggeluh, bage pe rikut ras lias ras keleng ateNdu nandangi kami. Enggo iberekenNdu kami keselamaten kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Tuhan kami Yesus Kristus, maka kami pe kerina enggo ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin. Tuhan Dibata, mindo kal kami, maka i bas kuasa KesahNdu si Badia si nemani dingen ngarak-ngarak kami kerina, tuhu-tuhu teridah buah kiniteken kami, buah selaku anak-anak Dibata i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si Badia, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kita kerina tedis, ras-ras kita siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la simbar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh bujur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ka i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la simbar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah sibegiken lagu pujin i bas tim live streaming GBKP Runggun Deli Tua. Hanya Tuhan yang tahu semuanya. Hitamnya jalan yang kita lalui, kering kerontang pohon ara tak berbuah, tiada lagi berbunga. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni. Walau dosa merah bagai kermisi, menjadi putih bagaikan salju. Tuhan memberkati. Yesus, Kau pelita hidupku. Yesus, mutiara sanubariku. Pelipur duka laraku. Aku cinta padamu, oh Tuhan. Aku rindu belaian kasih-Mu. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni. Walau dosa merah bagai kermisi, menjadi putih bagaikan salju. Tuhan memberkati. Yesus, Kau pelita hidupku. Yesus, mutiara sanubariku. Juru Selamat, permata hatiku, pelipur duka laraku. Aku cinta padamu, oh Tuhan. Aku rindu belaian kasih-Mu. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Yesus, Kau pelita hidupku. Yesus, mutiara sanubariku. Juru Selamat, permata hatiku, pelipur duka laraku. Aku cinta padamu, oh Tuhan. Aku rindu belaian kasih-Mu. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Dengan air mata yang menetes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Terpuji, termulia gelar Tuhan, i bas lagu pujin si ngesehken tim live streamingta. Genduari, marilah man banta kita kerina, sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Kitab Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Si mpertuhu pemereNdu, jujurkenndu kap man bangKu, ermekakal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Kusehken pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Benih si suan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu manca turah, kuasaNdu manca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Kusehken pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Berendu kami kepentaren, nirangken kepapaken. Ajar kami kebujuren, maka pinter ka perukuren. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakku. Kusehken pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Nala denga mersampaten, terang denga mernapulen. Berendu kami kengasupen, la kami si keleng-kelengen. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakku. Kusehken pasu-pasu, meteguhi perpulungenndu. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Malem kal ate kami i bas tetap penegu-negu ras pasu-pasuNdu nandangi kami. Seh paksa gundari enda kerina kami, Bapa, tetap iberekenNdu gegeh kengasupen, keriahen i bas ndalani kegeluhen enda. Tergejap i bas kami pe, maka kami pe tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Malem ate kami, Bapa, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin iberekenNdu nandangi kami, ibaba kami, jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokennduLah Tuhan, gelah enda pe banci min jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe si tading i bas kami, tetap kami mindo, Bapa, gelah iarak-arakNdu kami makekenca, ipasu-pasuNdu pe, gelah arah e tetap ertambah-tambahlah kemulianNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Gundari enda pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, e me man kerina anak-anakNdu, kekelengenndu pe si ngunehken persembahen perpuluhenna. Keluarga Bapa Jopan Katarigan, Bage pe keluarga diaken nande, keluarga diaken emeritus nande Heri Tarigan, Ardiansah Munte, bage pe keluarga Bapa Regina Tarigan, keluarga diaken Silo Sembiring, keluarga pertua emeritus Bapa Maya Ginting, keluarga Hendra Tarigan, bage pe Sadarta Tarigan, keluarga Bapa Pebi Sembiring, bage pe Tuhan kekelengen kami, si ngunehken iuren diakoniana i bas tahun 2020 enda. Keluarga diaken nande Juwita Tarigan. Tuhan, mindo kal kami kerina anak-anakNdu enda, tetap ipasu-pasuNdu ia arak-arakNdu, semaka ia pe tetap idahna, ialokenna, tetap erbage-bage si mehuli isehkenNdu, icucurkenNdu ku tengah-tengah jabuna. Bage pe man kekelengen kami, keluarga nande, keluarga diaken nande Juwita Tarigan, igejapkenna tetap keleng ras lias ateNdu si ngarak-ngarak ia, bage pe ras anak-anak si ndauh ras si ndeher. Tuhan Dibata, tetap pasu-pasuNdu i bas ia ndalani kegeluhenna pe rikut ras keluargana, ras anak-anak kerina ras kempuna. Maka i bas ia pe ndalani kegeluhenna tuhu-tuhu tergejap kerinana, maka simpar tetap pasu-pasuNdu pe ialokenna i bas ia ndalani kegeluhenna kerinana. Bage pe Tuhan Dibata, malem kal ate kami i bas pasu-pasuNdu, i bas jabu, i bas kekelengen kami si berulang tahun i bas kelang minggu enda. E me Armando Tarigan si 26 tahunken, Seli Selpia beru Tarigan si 21 tahunken, Kerehenta Ginting 31 tahunken, Hari Kristian Pranata Bukit 30 tahunken, bage pe Diaken Rusliani beru Pasaribu si 47 tahunken, Deo A Sinukaban si 20 tahunken, Sintiana beru Ginting 20 tahunken, Tuah Tapurba 52 tahunken, bage pe Andi Saputra Tarigan 24 tahunken, Catherine Natania beru Ginting si umur 4 tahunken, bage pe Terang Malem Sembiring 52 tahunken, Jeremia Ginting 26 tahunken, Pertua Emeritus Bapa Epi Munte si 80 tahunken, Elpa Corina Isabella beru Sembiring si 20 tahunken, Deo Saputra Tarigan si 32 tahunken, Juliani beru Sitepu si 53 tahunken, Pertua Emeritus Bapa Sri Ulina Sembiring si 64 tahunken, Joy Ananta D Ginting si 19 tahunken, A Elfrida beru Ginting si 55 tahunken, Doktor Abel Meliala 53 tahunken, Juliani beru Tarigan 51 tahunken, bage pe Juli Andi Sinukaban si 13 tahunken, rikut ras kekelengen kami Emil Karsa Tarigan si 44 tahunken. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun i bas perjabunna, e me keluarga Selamat Bangun Tarigan, umur perjabun si 23 tahunken, keluarga Yuda Ginting, umur perjabun si 20 tahunken. Tuhan, i bas tambah umur kegeluhen, bage pe umur perjabun kekelengen kami enda, tambahi tetap keriahen ras pasu-pasuNdu pe, semaka tambah umurna, tambah kesangapenna, tambah kemalemen atena, ertambah-tambah kinitekenna pe nandangi Kam. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe i bas paksa genduari enda, maka kerinana kami serayanNdu, khususna pe tengah-tengah GBKP Runggun Deli Tua enda. IdahnduKa kap Tuhan, uga kami ndalani kegeluhen kami, nehken tanggung jawab kami pe, selaku kami kerina serayanNdu si enggo itangkuhkenNdu i tengah-tengah gerejaNdu. Mekuah ateNdu Tuhan, tetap arak-arakNdu ras pasu-pasuNdu kami kerina, gelah la kami celus, tapi tetap kami megegeh dingen paguh ndalanken tugas pelayanen si enggo isehkenNdu nandangi kami, bage pe kerina pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, panitia-panitia, bage pe lembaga-lembaga kerina i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man bangsa ras negara kami enda pe, tetap ka ipindoken kami man baNdu, gelah tetap iberekenNdu hikmat ras kebijaksanaan man pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami enda, gelah banci pe tetap erbeluhna ia, ndalanken kebijaksanan si reh i bas Kam nari. Terlebih Tuhan, i bas seh paksa gundari enda, karena perkembangan penyebaran virus corona COVID-19 enda pe lenga bo ikataken ngadi. Enda pe Tuhan, iberekenNdulah kebijaksanan, kepentaren man kerina pemimpin bangsa negara kami enda, gelah beluh ia tetap menyikapi i bas situasi si enda. I bas situasi si e kerina Tuhan, tetap terbeluh ia pe ndalanken kebijaksanan si reh i bas Kam nari. Maka kami kerina pe selaku rakyat i tengah-tengah bangsa negara kami enda, terlebih i tengah-tengah kuta kami enda, tetap ngucapken kemalemen ate arah pemerintahan kami enda pe si rehna i bas Kam nari. Tuhan Dibata, mekuah atendu Tuhan, gelah banci min karena perkembangan virus corona enda pe ipengadindu. Seh maka piga-piga Tuhan, si enggo begi kami pe, karena kekelengen kami si enggo ikenai karena virus corona COVID-19 enda, si sangana irawat, bage pe si sangana pe ia i bas ndalani kegeluhenna karena terapi karena si e. Tuhan, pasu-pasu ia kerina, gelah banci pe tetap ia megegeh dingen paguh, janah tek kami, alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kerinana ia banci tetap sehat, mejuah-juah, dingen ngasup ka pe ia ndahiken pendahin bagi enggo siaturkenndu nandangi ia. BerekenNdu pe tetap pemeteh pengertin man kami kerina pe, gelah kami tetap beluh njaga diri kami, njaga perdalan kegeluhen kami, alu bage kami pe banci tetap metenget, seh maka la kami melantar i bas kerna menghadapi situasi perkembangan virus corona, aminna pe enggo ikataken genduari enda new normal life. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, enda Bapa pemindon kami man bandu, rikutken program i tengah-tengah gerejandu, guna kebaktin new normal life si enggo rencanaken pe i bas bulan Agustus enda i tengah-tengah gerejandu. Tuhanlah si masu-masusa, maka kerina dalan alu mehuli. Enda pe Tuhan, kerina nisehken kami man bandu. Kam kap si Mada Kuasa, Kam kap si mulia. Terlebih man kekelengen kami, Bapa Yopela Tarigan, sektor 2, genduari enda sangana irawat i rumah kerna penakit si gejapkenna. Mekuah atendu Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias man bana, seh maka penakit si gejapken kekelengen kami, Bapa Yopela Tarigan enda, mis ngadi, tek kami. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, alu kuasa KesahNdu si Badia, penakit si nigejapken kekelengen kami, Bapa Yopela Tarigan enda, mis madan. Bujur Bapa, alokenndulah pertoton ras persembahen enda. Isehken kami bas Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 255. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi Bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus Yesus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa si masu-masu kam. Amin. si